tengah jalan nang dusa ro di hutan. Nang pola marsako ro doa dibutuh sirang pel sian ho kondiki sayunan tangis kawinan metutup kian ingot martangian asa horas kamu nalau nang natinggal. Jalan nang dusa tro di hutan. Nang pola marsako ro doa dibutuh sirang peo sian ho Ima tutu boru dohot di helan iba. Nunga di pasu-pasu tu hatta hamu di gereja. Sonari ape honokku maulos hela. Ima ulos siasima tuamu. Sayang dia matutu rumah tangga siti ruok kamu di jolo nami tarlobi di jolo ni tu hatta na dua hiak kamu nunga gabe sada mahamu mamukap parsarepe muna ima tutu omani susana dokonomu do hatam tu baru tahun anak pola tangis so bagaimana tangis so
Dokoma. Nauli matutu inang doto amakela nga ditutun berkobe tutu lomona basa isadama hamu hudolok dok hutaruan unak kamu mertokari dame na sumurung may hamu na dua saleleng nileleng na baru Basa pula tangis to. adong dunya kamu pitu na Martino dohon alayong botuho asing doholong nirhaku baru hasian Basa dia dati. Ima sungok kata ni pa sa manido ate Baik ma. bitang na rumiris may na tuabun na sumorok anak pe dihamu riris baru petong tarop